hai nong bwskango phai tikha. Tabuk hayung gwnangwino je bemari kotor manjagwi tongo hayungni bebak lukurok. O jagao chwng bono bwskango kok thai thai sanani bagwi phaikha. Je COVID-19 ni virus hinwi je chwng tabuk nukjago chini hayung kwrwngwi. Abo belai kheno kirima singcha. Hinkhe chini hayung, chini Bharatni Pradhan Mantri tai chini Tripurani Mukhyamantri borok bo sao. Tei chwngbo saklaina muchungo chini tai luku songrokno. O bemarini kunu bithi tabuk porjonto abiskar wngya kho. Nogo tongwi social distance maintain khaimani bisingtwino chini o bemarino chwng kasui mano. Tei chwngbo chwng o Khotriyo somajni bosongni bisingtwi chini bosongni bebak lukurokno chwng koimung yapharna muchungo. Norokbo o je jora, je lockdown ni o jora khajak tongmani, o jorao norok social distance maintain khaidi. Takhuk bai takhuk kisa norok challai tonglaidi tabuk, bwkha bai ya, bwsak bai challai tongdi. Tai ang koina muchungo. Chini je paritwi, chini je chowdhury rok tongnai rokno ang o nokni channel ni bisingtwi koina muchungo. Tabukni o jorano chwng je o swngcharo phaimani borok wngwi o je manobota bodh, monusotto bodh hwnwi chwng je kok sao, o monusottono chwng chini sakni sicharwi tisalai twi khlainai. Chini je sakni, chini sak chuktwi chwng chini takhukrokno chwng chubanai. Ang oro, chwng oro tongtwtwi chwng Thalsorano hoito chubai manglak, chwng oro tongtwtwi Moinamano hoito chubai manglak, kintu ang norokno kok kwcharna muchungo. Nokni je chowdhury tongmani, norok agino para khajak, a para khajak, a chowdhury norok kaisa decision nawi norok kisa mairum rok thumwi jara biyali tongnairok, mai machaya tongnairok, samung tangmaya o jorao borok norok kisa mairum rok phano rwui chubalaijadi. Sorkarni tran to obossoi sogwinai chwng abo kha khaio. Hai phano o jorao chini bo kisa samung tongo. Chwng chubamani logi logi sorkarni tran rok bo soi soi khe sora sogwi sogwi ya, soi soi borokni yago sora sogwi sogwi ya, aborok norok, aborok bo kisa norok naikol laidi. Tai sorkarni bibhinno helpline rok rijak tongo, a helpline ni bisingtwi norok complain bo janogwi mano, jate kaisa borok bo, kaisa biyali bo sorkarni je package rok rwmani aborok jate koroya twi aborokno bo norok nailaijadi. Hingke ang haino hai norokni o channel rokni bisingtwi Tripurani joto takhuk tei bukhuk songno hai hai koinai. O jorao sabo thuruk, sabo sikam, sabo wanjwi, sabo bo bosongni abo hai khe norok ta nailaidi. Je biyalwi tongnai borokno norok chubadi. Hingke oboni bisingtwino chwng chini je somaj hinwi chwng je khalaimani, o somaj bo kokno sao. Hoito chwng kaisa bosongno rwgwi chwng kaisa somaj hinwi hino, kintu o somaj wngkha biswa somaj. Tabuk wngkha tei chikon sasa jagao kwrwikha, tabuk o corona phaiwi chwngno kaisa swrwngmung, phwrwngmung chwngno yapharkha je norok o munsujak, chwng kintu thuruk siniya, chwng wanjwi siniya, chwng Christian siniya, chwng borokno se sinio, borok se chini sotru. Aboni bagwino o jorao chwng joto hayungni borok tongnairokbo o corona virus no chwng mokabela khainani hwnkha hwnkhe chwng bebak borokno chwng kwrwng kuthuk khaino bini birudde chwng lorai khaina nangnai. Ang saimano o jorao norok jotono Facebook, WhatsApp tei TV ni bwskango achugwi tongo. Tei prithibio tabuk o je corona virus, o bemari bwswk jora twi khe spread out wngwi tong, abo norok saimano, chini je bisi teibo saimano. Norokno to hai phano ang satai kwlaio. Prithibini health sector o sobche bisi je development khaijak, khaikha hwnwi chwng hwnwi mano, bo wngkha America. Aboni pore wngkha Italy. O duita desh no tabuk sob theke bisi COVID-19 bemari bai manjak lukurok chwng nukjagwi tongo. Abong America o miya o no prai 3 lokho ni je wngkha tongmani, line tongmani abono nangtwi nangtwi wngwi tongkha. hoito tini nukgano norok 3 lakh wngwi thangano. O jorao chini o hayungo bo chwng babimani, chwng uansukmani je hoito chwngno chini oro aswk khe berwi manglak, kintu je trend nukjago, protidin bahar baharwi tongo o trend. 21 tarigo matro 600 tongmani, tini 5 tarik, tini abo 3500 wngwi thangkha. That means almost 10 times. 10 guna bari thangkha 10 dino. Ebong oboni je ermungni trend wngkha, protidin almost double khe bari. Miya o barimani 562, 563. Tini 4 tarigo chwng nukha 655, 660 abo hai. Hingkhe o je trend, barimani trend abo belai kheno uanama singcha. Tabuk bo chini je Bharatborsho o chwng nukjago, health sector o chwng kubunni je desh tongo hayungni, borok hai chwng agugwi manya kho. Ebong je corona je siniya kaisa bemar, bono je mokabila khainani bagwi chini ro temon kunu soronjam se kwrwi. Aboni bagwino chwng chini sorkar bo abono sao je chini thini aswk kunu soronjam kwrwi. Chini ektano bono kasunani je lama, bono wngkha chwng social distance maintain khainai. Je kunu luku, je kunu takhuk jodi bini sago corona phano soloi tong hwnkhe, jate bo bini bisingtwi tai spread out wngya twi, abono tabuk chini ekmatro lama tong sio. Aboni bisingtwi je manjaknai manjakkha, bini treatment wngnai, bini chikitsa wngnai, kintu bini bisingtwi jate social transfer jate wngya twi, kaisa lukuni sakni tei kaisa ni lukuo jate thangya twi, abono chwng ma chaitok lainai. Abo belai kheno uanama singcha, belai kheno kirima singcha. Chwng tabukbo khatorwi tongo, chwng nugo bazar rogo ho ho khe borok thanglaimani. Saboni sago o bemari hapjak tong, abo chwng kebo saiya. Scientifically tabukbo kunu bigyani bini chehara, bini character abono tabuk phano borok identify se khaimaya. Sutrang bo je bwtwi khe solo, abo sut se kaham khe saimansukya bo san thangkhai. Puila puila o hwno nogor bai soloya, ulo hwnkha nogor bai bo solo. Puila puila hwnkha bwsak nangya khe soloya, ulo hwnkha 1 meter distance maintain khaidi. That means bini character bibhinno rokom, bini chehara bibhinno rokom. Bo bahai khe solo o bemari abono chwng saimansukya. Kintu kaisa la saimankha je social distance chwng jodi maintain khaikha hwnkhe o bemari no chwng wngwi mano. Hwnkhe sobche uanama singcha takhukrok, Agartala sohoro hoito norok nukna chini oro hospital tongo kotor kotor. Buini desh ni tulonai hoito chikon, kintu chini state ni tulonai hoito Agartala o no hospital kotor tongo. Kintu kamio tamo tong, kamio kunu hospital kwrwi. Je dispensary rok tongo, a jagao corona no mokabela khainani moto ekta phano porikathamo kwrwi. Sutrang o jorao chwng kamini borok rok chwng jodi socheton wngkha hwnkhe chwng o bemari no chini chwng je care hwnwi siri siti khe khai tonglaimani, a care khama hai khe chwng tabuk daily se care khaima tong sinai, jate phatarni borok hapmaya twi. Tai dorkar nangya hwnkha hwnkhe kamini nongkhorya twi. O je care, chini o siri sitini care no chwng muitu khaino, care kwthar kubui no chwng kwrak ma khainai. Ang mone khaio, je hajar hajar bosor dhori je chini o Choitro maso bishes kore chwng hao phoblai bithi, jate rog bemari hamya chaya manjakya ni bagwi tai care khlaio, khong yorlaio, o khong chwng tabuk nogo nogo ma yorsinai. Ebong oboni bisingtwino chini o bemari theke chwng yogwi mano. Hwnkhe takhukrok, ang haino hai koina muchungo norokno, bebakno ang o nokni channel ni bisingtwi, please, please, norok nogo tongjabaidi, nogo tongdi, kaham kwrwng khe tongbaidi. Sorkar bo onek chesta khai tongo. Tai ani Chaudhary takhuk okra songrokno ang koina muchungo, norok bo sijak nukjak borok, onek obhiggota. Norok kwbangma bemari bai norok nokni boyoso norok lorai khe phaikha na, kintu o bemari belai kheno kirima singcha. Chini o jorao chwng bigyan no onek develop khaikha hinwi hino, kintu o bemari jokhon manjakkha, America hai desh, Chin, ei Russia hai desh rok, Italy hai desh rok, Spain hai desh rok tabuk ekebare no beti-besto wngwi tongo. Bahai khe bono o bemari no sokomor man, abono borok bo cheton nai tonglaio. Tai chwngbo cheton nanai, chwng sorkarni kok khwnawi je social distance ni kok samani, chwng o social distance no maintain khainai. Ang jodi ani sago jodi kunu dhoroner syndrome nukha hwnkhe je obo corona wngwi mano hwnwi, norok obossoi doctor rok bai kok sadi. Tai o je Facebook, WhatsApp ni bisingtwi onek borokno gujob sorokna chesta khaio, aborok norok khunju ta rwdi, sorkarni kokno norok poito ma rwdi, sorkarno chuba laijadi, hwnkhe ang haino hai koinai, norok nogo tongjadi, norok bebak kaham tongbaidi, norok bebak o jorao nogo tongjabaidi, ang o kokno norokno ang koimung yapharna muchungo. Oboni bisingtwino chini ekmatro chini je o jati bosongno chwng mwthangwi mannai hwnwi ang poito khaio.